Kicau mania dimanapun Anda berada. Di channel Pak Boh kali ini saya akan mengulas terapi burung yang stres atau macet bunyi. Itu kita taruh di dekat atau di lingkungan hijau-hijauan seperti di taman. Itu burung kita taruh di halaman atau di taman atau dekat di pohon jambu juga bisa kita sendirikan, tapi hindari dari kucing, harus kita jaga, hindari kucing atau semut-semut lainnya atau serangga-serangga lainnya. Itu contohnya burung kita taruh mendirikan di taman. Alangkah bagusnya di dekat taman ada keran, sambil airnya kita bunyikan. Ini dilakukan setiap pagi, kira-kira 2 jam atau 3 jam. Itu contohnya. Ini contohnya burung yang kita terapi. Ini kalau vektornya bagus, kita dekati, biasanya jebrik sama ngetrok. Inilah cara terapi alami supaya mental burung pulih kembali. Biasanya itu waktu setelah nyulam atau habis kita sering gantang. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya ya, ditunggu loh. Semoga burung Anda menjadi burung yang bagus.